Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Anŭn tơlơi anai mơi bơni ih abih bang hiư̆m pă ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng ană tring čar kơmar dŏ čar dih čar anai hrơi anai hmâo pran jua laih ñrăng pral mơ̆ hă. Anŭn mơnit anai kơmơi bơni kơ abih bang ih mơ̆ng ih sem lăng tơlơi video kơmơi tơlơi yit lê Jrai New Free anai. Yua anŭn tơlơi Jrai New Free anai lu tơlơi pơtă ruă rơwe, tơlơi pơkơjăp laih dơ̆ng tơlơi čuh lum kơ ană ƀuôn sang Dega ta dŏ tơlơi tơnap tap. Wơ̆t wơ̆t kơ ƀing ayŏng adơi plơi pla ta hmâo tơlơi mơak laih, brơi tui hrăm tui, laih kơ sem tui, laih čuh lum tui, ƀing mơnuih ka thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip kơ ñu, ră anai mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng. Anŭn tơlơi tŭm klôm mĕt wa ah, kơmơi kiăng mơtă mơtăn anai tơlơi yit lê, mơi dŏ anai lĕ ƀu hmâo ta gơ̆t ôh rơgao mơ̆ng tơlơi čuh lum, laih dơ̆ng lĕ kơ bruă tơlơi truh pơanăp, laih kơ ană ƀuôn sang Dega ta tơlơi čang rơmang. Laih dơ̆ng lum ta ta ƀuh lĕ ană ƀuôn sang ta ƀlơ̆ng bơngăt tơlơi hơdip. Ră anai kơƀah mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi dram gơnam, tơlơi ia mơñum, tơlơi sai huă. Laih dơ̆ng tăp năng lu bruă, laih dơ̆ng pơčut sang anŏ, pơhil ayŏng adơi, pơkah pôl anai, pơkah pôl dih. Anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, kơmơi kiăng mơđung tơlơi yit lê anai, abih bang bruă brơi tŭm klôm ană ƀuôn sang Dega ta sem lăng. Anŭn hlâo kơmơi kiăng ruă rơwe, blung hlâo mơi kơjăp abih bang tơ ih brơi ih thâo pơñen lăng tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng lăng pơhiăp ƀu djơ̆ ôh ih lăng hmư̆ mă sa tơlơi pơhiăp mơi anai lĕ ƀing ih lĕ djơ̆ ôh. Khŏm ih pơñen tơlơi pơhiăp mơkŏn dơ̆ng, ñu djơ̆ mơ̆, tơlơi mơi ruă rơwe anai. Ƀôdah mơi rơwe mă rơngiao hă, ƀôdah djơ̆ mơ̆ng črăn lan mơ̆ng tơpul djă bruă. Anŭn mĕt wa ah, mơi bơni abih bang tơ ih. Mơi ƀuh mơi mơdah đĭ, mơi hŏk mơak biă mă, ƀing ih kơ sem lăng, lĕ ƀing ih hmâo bình luận kơ mơi. Đa lĕ kơ mơi hmâo čih kơ lĕ ih ôh kơnơ̆ng mơi thích, laih dơ̆ng mơi tơm tha tim tơ ih. Sa tơlơi yôm abih bang bruă, mơi bơni ih hmâo tơña, đa ƀing ih bình luận tơña kơ tơlơi bruă anai, ƀôdah bruă dih. Samơ̆ anai mơi tơlơi ruă rơwe anai lĕ mơi pơdah kiaŏ tơ kơ mơi ƀuh, laih kiaŏ tơ hơdră arăng mơtrŭn, mĕt wa ah. Ƀu djơ̆ mơi kơ rơwe mă pơđĭ mă, ƀôdah yua pơdưm mă, ƀôdah ngă mă kơ mơi pô ôh. Kơnơ̆ng dah mơi ngă mă pô, tơlơi lum ta yua dah bruă ƀơi dah dŏ lĕ khŏm tui tơlơi phiăn anŭn. Yua hơget lĕ kơ mơi kiăng ruă rơwe tơ ayŏng ƀuôn sang, tơlơi phiăn lĕ mơ̆ tơ ñu ngă mơ̆ bruă gah truyền thông tơlơi pơhing anai. Ƀu djơ̆ ta hiăp tơlơi pơhing lĕ sa boh sang anŏ, ƀôdah sa boh kơnung djuai ôh. Yua dah tơlơi pơhing đung anai lĕ asăp anai lĕ tar ƀar lŏn ala. Wơ̆t ƀing soh ñu hmư̆ mơ̆, wơ̆t ƀing hiam ñu hmư̆ mơ̆, wơ̆t ƀing ƀai ñu thâo hmư̆ mơ̆, wơ̆t ƀing mơnuih hrăm ñu hmư̆ mơ̆, wơ̆t ƀing mlŭk ñu thâo mơ̆, wơ̆t ƀing mơnuih rơgơi ñu hmư̆ mơ̆. Anŭn anai tơlơi pơhiăp mơi anai kơ mơi khŏm tui kiaŏ tơlơi phiăn, yua dah mơi ƀu dưi pơhiăp rơgao kơ anŭn ôh. Tơdah mơi hiăp rơgao kơ anŭn lĕ, yua dah mơ̆ng tơlơi thông, tơlơi bruă asăp pô phŭn bruă anŭn lĕ ñu ƀu tơbiă hĭ kơ mơi ƀu dưi djă bruă mơ̆ng đung anai ôh. Tơdah hiăp ƀu djơ̆ tơlơi phiăn. Yua dah hlâo kơ mơi mŭt anai mĕt wa ah, hlâo mơi mŭt mơ̆ng tơlơi pơhing anŭn lĕ hmâo hră ƀuăn krơ̆ng. Anŭn kah mơi dưi ngă. Tơdah ƀu hmâo hră ƀuăn krơ̆ng lĕ ñu ƀu brơi kơ mơi ôh. Yua anŭn, ƀôdah kơ Facebook, ƀôdah YouTube, mơsĕ mơ̆. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng yit lê, ayŏng adơi ah plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơtă mơtăn kơ mĕt wa ta. Anŭn tơlơi mơtă mơtăn anai, mrô sa mơi čang kiăng abih bang tơ ih, brơi thâo krăn tơ ih pô lĕ ih jing. Laih tơ ih jing lĕ ih thâo lĕ ih pô ih jing hơget ih kiăng ngă. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơlơi pơhiăp mơi anai lĕ ƀu djơ̆ pơsur kơ mĕt wa, ƀu djơ̆ pơtah ai anai pơtrŭn jua dih ôh. Anŭn tơlơi tŭm klôm hmâo mơ̆ hrơi tơm brơi blan năm dih sĭt nik mơi ruă rơwe ka pơtŭm num ôh, lĕ kăn tŭm djăp lơi. Anŭn anai grăp mơnit mông mơi mơtă mơtăn đĭ kơ ană ƀuôn sang. Hơget ană ƀuôn sang tŭ čang rơmang anai, mĕt wa. Brơi ta thâo, ană ƀuôn sang Dega ta ƀing ƀun ƀin. Ƀing tŭ sang krư̆ mơnă ñu čang rơmang kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai. Pơ ƀing drŏng sah hơget ñu čang rơmang mĕt wa, ƀing drŏng sah lĕ ñu čang rơmang dram gơnam ñu, hŏk mơak dram gơnam ñu, kiăng blơi rơdêh, blơi ngă, blơi sang, blơi lum ta, kơ tơlơi ñu čang rơmang mĕt wa. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi anai kơ mơi mơtă mơtăn biă, kơ ñu čih anai lĕ, ñu yâo. Ñu lĕ anai lĕ, sống lợi ích nào cho bạn. Ƀu yơh. Sống lợi ích nào cho bạn. Anŭn ta ruah tơlơi pơhiăp Yuan ñu čih. Jrai ta lĕ tơlơi hơdip hơget tŭ yua kơ ta pô. Yua anŭn ñu lĕ anai, hầu như ai trong chúng ta cũng có những thắc mắc về sự sống. Ƀu yơh. Anŭn tơlơi tŭm klôm ƀing ta anŭn ta pơmĭn, yua mă mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta tơ anŭn yơh, ta pơmĭn ƀuh kâo anai hơget kâo kiăng ngă brŭ kâo tha laih. Anŭn yơh. Đa lĕ anŭn kâo anai tŭ mơdah hơget kâo kiăng čang čê kâo mơñum ƀơ̆ng mă. Čang čê kâo hmâo prăk kâo ƀơ̆ng hmâo, hmâo kâo ngă anai dih yơh. Ƀơi ƀing tơlơi ñu ƀu thâo pơmĭn ôh kơ tơlơi hơdip kơ ñu pô hlơi ñu jing. Akŏ ñu čih blung lĕ. Sống có ích gì cho bạn. Anŭn mrô sa mơi kiăng tơlơi čun, tơlơi hơdip mĕt wa ah. Hiư̆m pă tơlơi hơdip ta kiăng hmâo tơlơi tŭ yua kơ ta pô. Tơlơi hơdip tŭ yua kơ ta pô lĕ ta thâo ngă. Hiư̆m pă ta ngă. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai, tơdah ta ƀu hmâo ngă, ta ƀu hmâo kơnuih ôh. Yua tơlơi hơdip kơ ta lĕ ta ƀu thâo abih ôh jing, mĕt wa. Brơi ta thâo, hlơi ƀing đaŏ đôč ñu thâo kơ tơlơi anai. Tơdah mơi ruai ƀing tơlơi đaŏ lĕ ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi tăp ñu lĕ djai lĕ abih yơh. Tăp năng ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ ñu lĕ bơngăt, hmâo bơngăt ôh ñu lĕ. Yua kơ tơ ñu pơhiăp anŭn ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi ñu jing. Yua anŭn anai mơi ră ruai kơ bruă lŏn čar kar kaĭ mơ̆n. Bruă lŏn čar Dêga ta anai mĕt wa ah. Hiư̆m pă ta kiăng thâo krăn kơ ta pô jing sa čô pô mơnuih. Laih ta khŏm pơñen, ta anăm hmư̆ tơ kơ arăng, arăng tui tơ kơ arăng plư, anăm hmư̆ hiăp ƀing mơnuih kiăng pơdjai ta ôh. Ta hmư̆ hiăp bĕ sang anŏ ta, amĭ ama ta, ayŏng adơi ta pô, ơi yă ta pô, ta hmư̆ hiăp. Ta anăm bơni ôh pô mơkăn, ta bơni bĕ pô amĭ ama ƀă ri la ri ta anai. Ta bơni kơ ñu, ñu thâo wai lăng ta, thâo ƀă ƀem čem rông pơ ta mơ̆ng anai truh pơ prŏng. Pơ ta truh prŏng hơget ta kiăng ngă, truh prŏng ta kiăng brơi kơ lĕ tơlơi mơyun kơ ñu, hơget ih ngă. Mrô sa ih khăp sang anŏ, mrô dua ih thâo djru kơ ană tring ƀôn sang Dêga ih pô, djru kơ lŏn ala, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn ñu lĕ abih bang ñu iâu, hầu như chúng ta ñu iâu, hãy thắc mắc cuộc sống chúng ta hiện nay. Lu mơnuih dŏ pơmĭn, dŏ čang, dŏ đing kơ bruă hơget lĕ ta jing. Ih ƀuh yơh. Ƀu thâo krăn ôh hơget ta jing. Ta hơdip hlơi, ta hơdip hlơi. Ta hơdip yua kơ ta pô, hơdip yua kơ phung djuai, hơdip yua kơ pôl anai, ƀôdah pôl adih. Anŭn anai kâo mơi kiăng ră ruai lĕ, abih bang bruă hơdră, ta hơdip ƀơi kơ ană ƀôn, ană biă ta pô. Anăm pơmĭn lĕ ƀuh kâo hơdip, mơ̆ kâo hơdip ƀuh čô kâo pô, ƀu hmâo. Yua dah ta ră anai anŭn amĭ ama ta, ơi yă ta hmâo ƀă lĕ laih kơ ta. Ñu dưi ngă laih. Dưi ƀă ƀem čem rông kơ ta. Pơ ta hơget ta kiăng tla nư kơ ñu. Ta khŏm ngă hiam. Khŏm khăp. Thâo djru kơ ană ƀôn lan Dêga ta hmâo lŏn čar kĕ kuar hơjăn. Bruă anŭn ta dưi ngă. Anŭn rơnŭk ta anai ih ƀuh ƀing Yuan, Yuan ñu hmâo Yuan, anŭn Yuan ñu yua tơlơi prăk ñu, prăk pă ñu kơbiă. Prăk ñu kơbiă mơ̆ng ơi yă amĭ ama ñu mơ̆n. Samơ̆ ñu mă yua prăk anai yơh prai lŏn ala ñu dŏng mơ̆n Yuan. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi mơtă, ñu iâu akŏ ñu čih dua kơdrĕč anŭn lĕ. Ñu iâu anai. Ñu iâu anai, chúng ta cũng có những thắc mắc về sự sống, sự khó khăn và sự chết và tương lai. Anŭn tơlơi pơmĭn anŭn abih bang bruă tơlơi ta huĭ tơlơi tơnap ră anai anai yơh. Nhất ñu ană ƀôn sang ta anai lĕ, ta ƀuh ră huĭ hmư̆ kơ Yuan plư ta huĭ mă kơ tơlơi tơnap. Hơget ñu huĭ? Mrô sa ñu huĭ kơ sang krư̆ yang ană ƀôn sang ah. Mrô dua ñu nao kơ tơlơi tơnap, mrô klâo ñu huĭ kơ djai. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi djai lĕ či biă kơ tơlơi hơdip. Anŭn yơh, anŭn tơ kâo ră ruai kơ lĕ lŏn čar Dêga ta mă mơ̆ng thŭn 2001. Tơdah pih plơi pih kuar tăm ta tơgŭ hơwăt tăm. Ƀing dŏ giăm să nao pơ să, ƀing dŏ pơ tỉnh nao pơ tỉnh nao pơƀut pih tăm. Yuan rơnŭk anŭn ñu ƀu dưi ngă kơ ta ôh. Ih thâo mơ̆ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng anŭn Yuan ñu ngă mă ta, Yuan hmâo mă ôh ta mĕt wa. Ih ƀuh ñu ka hmâo prăp mĕt ôh thŭn 2001. Tơl ur krao. Tăp năng ană Jrai ta pê ta lăp ñi kơdăng ta mơ̆ng anŭn thŭn blan anŭn. Ih ƀuh yơh. Yua hơget? Yua dah Yuan mơ̆ng ih anai ur krao ñu mă tơ ih glĕ pơ sang. Mơ̆ng anŭn ñu răk anăn mơ̆ hơčâo ñu mă ih, mơ̆ hơčâo, mơ̆ hơčâo. Mơ̆ng ih tŏk tơl pơƀut mơnuih pơdjă tơlŏ. Ƀôdah pơdjă pơkê pơčăm dăng ta ñu ƀu dưi mă, yua hơget lĕ ñu iâu đám đông. Yua anŭn. Dah mơ̆ng anŭn ta pih bang ană ƀôn sang nao hrĕč tăm. Dŏ hmâo wơ̆t juh, ƀôdah dua hrơi ƀơi anŭn ta pơƀut pih bang ană ƀôn sang tăn tăm. Wơ̆t anăt prŏng nao pih anŭn Yuan ñu ƀu djăp phao ôh mĕt wa. Ñu pơnah ta mơ̆ng anŭn ñu ƀu djăp phao ôh, yua hơget lĕ. Ñu huĭ tơlơi phiăn lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ. Ta ngă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, tơ ta glĕ pơ sang, glĕ pơ sang hiư̆m pă, rơgao mơ̆ng anŭn hrơi dua hrơi hiư̆m pă, ñu hrui mă yơh. Ñu mă mơ̆ng boh, mơ̆ng 10 čô, mơ̆ng 20 čô, 30 čô, blah, taih tui čăm, tui điều tra, tui lum ta ñu ngă. Mơ̆ng anŭn čơlah čơlap tăm ñu ană ƀôn sang Dêga đuaĭ pơ Campuchia, đuaĭ pơ čư̆ hiăng, đuaĭ čư̆ čan, đa lum ta mơnuih djai, ƀơi sang krư̆ mơnă ñu čăm ƀing đa ƀu yơh. Mơ̆ng anŭn ñu ƀu taih ôh mơ̆ng anŭn, yua mơnuih lu. Yua anŭn ta huĭ kơ tơlơi tơnap, huĭ dŏ sang krư̆ ƀu yơh. Tơdah ta ôh hmâo huĭ sang krư̆ nao hơwăt djai hơwăt ti pơwăt ta či hmâo lŏn čar ta yơh. Anŭn nah mơ̆ng thŭn blan anai dơ̆ng mĕt wa. thŭn blan anai. Ñu yap abih bang ană ta ƀuh rơgao laih kơ tơlơi djai, yua dah huĭ tơlơi djai ta ƀuh laih anai. Yua dah kơƀah tơlơi djai ană ƀôn sang ta huĭ. Nao tơlơi djai. Anŭn ñu lĕ đối với nhiều người trong chúng ta lo ngại và sự sống hiện nay và khó khăn. Yua dah hơget lĕ ta kơƀah, ta huĭ kơ tơlơi djai, lĕ ta huĭ tơlơi tơnap. Anŭn tơlơi tŭm klŏm mĕt wa ƀôn sang ah. Bruă hơget ta ngă. Tŭ bruă djơ̆ ta ƀu huĭ kơ djai ôh. Ih thâo mơ̆ čar arăng anai, tui čar Israel, ƀôdah Palestine, ƀôdah pla čar Ukraine, ƀôdah čar djŏp čar. Arăng hmâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ arăng dưi brơi ană biă arăng tŭ đa mục sư đa. Dưi djă phao. Nao tơbiă pơrơngao Yuan biă ra chiến trường. Pơ ta lĕ đaŏ ta ƀu hmư̆ hĭ Yuan cộng sản năm tâo ta ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ôh, ta ƀu dưi pơdjai mơnuih ôh. Ih ƀuh mơ̆. Ta lăng mơ̆ hră phŭn dŏng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Anŭn tơlơi đaŏ ră anai abih bang bruă ta thâo pơñen. Lu lă ră anai mơnuih kiăng tui apah mĕt wa, tui lŏn čar Việt Nam anai. Đa lĕ čŭt băk mơ̆ čŭt ao triu, kŏ lĕ kŏ bê, ƀuh yơh. Ñu pơngă tơ̆ng kiăng ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu thâo kơnă ih, ñu kiăng pơnuh tơ đôč. Samơ̆ tơlơi anŭn ih anăm lăng kơ ñu, ih lăng phŭn ih krăn hla, ih lăng hla ih ƀuh pô yơh. Ih anăm hmư̆ ôh tơlơi ñu pơhiăp mĕt wa, ih lăng kơ bruă ñu ngă ih thâo. Yua anŭn bruă mơ̆ng tơña Dega ta lĕ ƀu hmâo đuč đač ôh, mrô sa lĕ dua, tlâo, mơi mơtă anŭn lĕ brơi ta thâo krăn. Ta pô, ta ƀu hmâo rŭng ôh. Lĕ ta thâo krăn ta pô, anăm huĭ ôh kơ tơlơi kơnap, anăm huĭ kơ tơlơi djai. Yua dah kơnap ta hmâo laih. Tơlơi djai ñu dŏ ƀơi ta laih. Dah ih lĕ ƀu kơ huĭ kơ djai anai, blan tơi, thŭn tơi, tha tơi ih djai mơ̆. Dah ih lĕ ƀu kơ huĭ kơnap ră anai, ră anai ih kơnap laih. Lŏn ih răm mă. Tơ kơ mơi pô, mơi kơnap lĕ mơi dŏ kơdŏp čar arăng thăm kơnh thăm ki. Djai. Anŭn yơh. Mơi ƀu hmâo huĭ ôh. Yua hơget mơi thâo huĭ lĕ. Yua dah mơi thâo bruă anai ƀu djơ̆ mơi ngă mơ̆ mơi pô ôh. Bruă anai hmâo tơlơi phŭn găl, phŭn lŏn ala, čar Dega ta pô, yua anŭn mơi mơđung. Wơ̆t cộng sản rai pơ anai ta mơ̆, wơ̆t arăng lĕ mơi soh samơ̆ mơi hmâo huĭ ôh. Mơi huĭ mơi soh pô phŭn, pô lŏn mơi dŏ anai, mơi huĭ mơi soh kơ tơpul mă bruă huĭ, dŏng Liên Hợp Quốc tih mơi huĭ. Đối với cộng sản, kơnuk kơna rŏh anai mơi hmâo huĭ kơ ñu ôh. Yua ñu hmâo lĕ jing kẻ thù laih. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yơh lĕ ayŏng ƀôn sang, mơi bơni ta ƀă anih, ƀă ƀă plơi, ih sem lăng, tơlơi ră ruai, krăp hrơi mông, bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng anai.